Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Korean drama The Miracle kiti 2016 kum a kirelease lungset umtah thusim chu ana sei kit tau hite. A film kipat a chun ucha numei apengkop ahung kimu lhonin, khatnu min chu Rina ahin, khatnu min chu Sumi ahi. Amani ucha apengkop ahi lhon vangin, Sumi hi atahsa athao jep jeh a chun kotbeng jong ana khokal ji poi. Sumi hi atamjon in a ana um jin, in a aum sunga chun mel kimusah louvin la ana sa ji tan ahileh, a-o ngainom jeh a chun followers tampi ana nei tai. A followers hon Sumi hi amel hoi lheh ding dan a hon ana gel uvin, alangkhat a Sumi vang phat tinin lunggimnan adim jeng tai, ajeh chu a followers hon alim amel hin hedoh uleh unfollow abol dingu ham ti tijatna hi ana nei jingin ahi. Alangkhat a Rina chu K-pop artist minthang tah khat ana hin, fans tampi jong ana nei tai. Chukit jongleh amanu hi K-pop band khat na jong ana jao tan ahi. Rina hi amel ahoi jeh le lam athip jeh a chun band a chun ana jaosah tauvin, amanu hin la vang ana sa thei poi. Rina hi alung aton jeh a chun band a ajaobompi numei dang ho chun amanu hi ana dei pouvin ana vetnom pouve. Nikhat a manager pauvin amaho loi koma lasa minthang tah pasal khat amin Hai kitipan Rina hi advertising video bolna dingin offer ahin bol e tia ahin sei. Amaho loiyin ajah phat uva chun numei dang ho chu Rina chunga ana engse tauve. Rina hin la jong sa thei louva, amel ahoi jeh a ahin kou hinte tin numei dang ho chun hiti chun ana gel tauvin ahi. Ni ijat ham khat jouva chun Rina te in a interview bol a chun ahung tauvin, Rina hin asopinu Sumi chungchang koimacha hetsah nomlou le aseidoh nomlou jeh a chun Sumi chu mun khat a ana kiselsah tai. Hichea reporter hon Rina koma asopinu Sumi chungchang ahin doh nauva chun, Rina'n reporter ho koma, Sumi gampam a lekha simin ache e tia ahin sei. Sumi in ajahdoh a chun Rina chunga alunghang tan. Amani hi apengkop ahi lhon vangin aphat seh tobang le ana kina ji lhon tan ahi. Sumi school a ache jina a chun mi atamjon noise tah in ana bol ji uvin, hiche jeh a chun atamjon school kikhen ding phat bou ana ngah lal ji tai. Noise tah a abol ho lah a chun pasal melhoi tah khat amin Seok kitipa chu ana umin, Sumi jong hin amapa chu ana dei lheh jeng tan ahi. Kum khat masanga chun Sumi in hoi asah Seok chu love letter apetan ahileh, Seok in Sumi chu mi tampi lah a chun ana jumso tan, hiche nia kona chun amaho hi ana kihou tapouve. Ahivangin tua jong hin Sumi in Seok chu ana dei nalaiyin ahi. Abansina Rina le lasathem Hai kitipan shooting abolna hun chu ahung kimun. Hichea chun Rina in acting abol thei pon, la jong asa thei poi ti chu Hai in ahin het phatnin, ana jumso tan, chomkhat jouva chun hilai mun chu ana dalha tan ahi. Hai kitipan hilai mun adalhah phat chun shooting jong cancel ana bol tauve. Chukit jongleh amapa hi Rina tobanga mi lungtong tah khat chu ahin, hilai mun adalhah phatna chun Rina in bolthei imacha ana nei tapoi. Hiche jeh a hin Rina chu ana haka lheh jeng tan ahi. Alangkhat a Sumi in a uicha aholmo jeh a chun uicha holin ahung doh tan ahileh, amanu hi ana kho jeng tan. Uicha hol a ahungna a chun numei ahan khat tola akijam amun, amanun jong hichenu chu ahin kithopin a inchanu chu ahung thah tai. Sumi in ahung thah nu chu doithem khat ana hikha tan, hiche jeh a chun Sumi koma, kei neihung kithopi jeh in ken nang jong kakithopi ding nahi. Nadei khat seiyin, ken nabolpeh ingting nasuhbulhitpeh tange tin ana seitai. Hichun Sumi in doithemnu koma, kasopinu Rina toh tahsa kakikhel nom lhon e tin ahin seitan ahileh, doithemnun jong Sumi chu hi khat ahin petan ahi. Chujouva Sumi in lang ahung kilena lampi a chun ahetman lou kah in tol a chun alhu in athimil tan. Alangkhat a Sumi tobang in Rina jong lam akijil nauva chun tol a chun alhu in ana thimil tan ahi. Chomkhat jouva amani ucha hospital sunga ahung khahdoh hon a chun, anu hon in amin hon chu achom chom in akou hon tan ahile, amani uchan jong kidang ana sah lheh jeng hon tai. Aumdan chu Sumi in doithemnu koma kasopinu Rina toh tahsa kakikhel hon ding ahi tia ana sei chu ana guilhung ahitan. Hitichun amanin jong thil umdan ho jouse jong chu ahin hethem hon tan ahi. Hiche jou chun amani uchan jong ipi abol hon ding ham ti chu ana he hon tapoi. Achuti phat in amani ucha jong hospital building chung langa akaldoh hon in, thil umdan ho phat masa a tobanga ahung kile theina dinga chun, song khat khat ana kichoi hon in, alu ana kitepeh to hon tai. Hitia amani uchan abol hon vanga chun ana phachom tapon ahi. Hiche pettah chun Sumi in thil umdan ho jouse chu amasa a doithemnun khi ahin peh jeh chu hinte ti chu ahin geldoh tan. Achuti phat in amani jong doithemnu kom aumna lang in a chun ahung hon tai. Doithemnu in a ahung honna a chun, lhakhat vacation a dingin apotdoh e ti thu chu ahin he hon in, hiti ahi jeh chun amani ucha jong lhakhat sung hitia um dinga chun ana kinopto hon tan ahi. Chujouva Rina in Sumi koma chun, tua kipat a hi kei tahsa chunga na um ahitan, hijeh a chu nang nal tahtah a nakivon angaitai, chukit jongle kei tobanga lam jong nathip angai, atin, phone a alamna video ho chu avetsah in ana jilsah tai. Alangkhat a Sumi atamjo a in a ana um ji jeh a chun, Sumi tobanga hinkho aman ding Rina dinga chun ana nom lheh jeng tan ahi. Ajing nikhoa amani ucha akigotdoh jou hon a chun, aphone hon jong ana kilheh hon tai. Sumi tahsa chunga Rina ana um jeh a chun, atahsa ding ima ana gelkhoh louvin, nehthei ho chu ana mo nehneh tan ahi. Rina school ahung lhun a chun, noise tah a Sumi ana bol ji ho loi chun ahin phin kit tauve. Hiti tobang Sumi in ato phat le ima bol ponte ti Rina in ahet jeh in, thipchet a chun ana um tan ahile, chomkhat jouva chun mi noise ho loi chu hilai muna kona chun ana potdoh tauve. Alangkhat a Sumi, show khat a lam theilou nasasa a alam, Hai kitipan amu a chun ngol ana sah lheh jeng tai. Chomkhat jouva Sumi in alam pum uva la ahin sah, a-o Hai kitipan ajah a chun ana pahcha lheh jeng tan ahi. Sumi in la ahin sah, Rina in ajah a chun ana pahcha lheh jeng tan, chukit jongle Sumi aumchan jouse chu Rina in TV a chun ana ve tai. Hichun Rina akigel in, katahsa tahtah a kahung um tengle min hiti khun la hin san ahin ti phat le, i kati ding ham tin ana kigel tan ahi. Sumi in ahung kile a chun, Hai kitipa in la sah bompi dinga request ahin bol chu amani uchan jong ana mu hon tai. Phat masa a Hai in Rina ana jumso jeh in, hiche message Rina in amu a chun alunghang tan ahi. Chuin Rina in Sumi koma, kei a dinga revenge nalah angai e, Hai in nakoma ipi hin sei jongle nanop lou ding ahi tin ana sei tai. Ajing nikhoa school a chun, Rina in Sumi diary khat ahin mudoh tan, hiche diary asim a kona chun, asopinu Sumi, school a min anoise uvin, a-eng bol ji uve ti chu ahin hedoh tan ahi. Achuti phat in Rina jong asopinu Sumi engbol ho loi koma chun ache tan ahile, mi noise ho loi chun ahin engbol got kit tauvin. Hichun Rina in amaho loi joh chu ajumson ahin dalha tai. Amanu umchan mi noise ho loi in amu uva kona chun, ipi tia Sumi umchan ana kikhel lheh jeng tai tin amaho jong alungdong tauve. Alangkhat a chun Hai in amasa a Rina ana jumso jeh in ngaidam ana kithum tan. Hitichun amanin jong la ana khum bom lhon tai. La akhum jou lhon a chun la jong chu ana ngai bom kit lhon tan. Chukit jongle ana kikiss lhon tan ahi. Jan a chun amani uchan hiche nu chungchang ho chu ana kihoulim lhonin, ahivangin ipi soh ham, ipi ato lhon ham ti ho vang chu ana kiseidoh lhon poi. Hichea doithemnu ahung kilena ding ni 15 ana vat nalai jeh a chun, Rina ana lungnom mo tan ahi. Alangkhat a Sumi in Hai kitipa alungsetna adeichat phatna chun atahsa tahtah a akile ding ana nom tapon. Hitichun amanu jong Hai toh phatseh tobangin ana kimuto lhon tai. Abansena Rina in asopinu Sumi diary asima kona chun, lasah kitetna tampi a ana jaove ti chu ahin hetan. Lasah kitetna ajaona a chun, atalent a velouvin atahsa poa ana vet jeh uva chun khatcha ana lheng tapouve. Hichun Rina'n leiset chunga cheng mihingte aphamo thei val uve. Mi atalent velouva, atahsa poa avet uva thu atan jeng u chu atitai. Hiche jou chun Rina ho lasah classroom sunga numei khat in akilha a alam Rina'n amu a chun athim nuisat tai. Chuin anuisat nu chu ahungin Sumi koma, hiche la a lamnu tobang banga nalam thei mong mong ding hinam tin Sumi chu challenge ahung bol tan ahi. Hitichun Rina jong ahung dingdoh in alam tan ahile, amanu alam classroom sunga um hon amu uva chun, Sumi in ipi ti hiche lam ho hi ahet ham tin ana lungdong gam tauve. Chuni jan a chun Sumi room a Rina agalut tan ahile, a channel kihon jong chu amu tan, ahet man lou kah a chun live ana meh kha tai. Hiche a live ameh kha a kon a chun a subscriber hon, hiche hi mithaonu ahin, a-o bou ngai ahi ti chu asei gam tauvin, mi atamjo chun Sumi a channel chu unsubscribe ana bolpeh tauve. Achuti phat in Sumi jong ahakah lheh jeng tan, hichun amanun jong hi chu achoiyin, tujan a thilsoh jouse neihei milsah uvin tin atao tan ahile, ajing nikhon amani uchan janlhah a thilsoh jouse chu ana heimil lhon tan ahi. Hiche a kon a chun Sumi in hi achoi a kon a athilsoh sah nom ho asei ahile asoh e ti chu amanu hin ahin hetai. Hiche jeh chun akihetpi jousen jong gentheina ana toh tauvin ahi. Hitichun ahet man lhon lou kah a lhakhat chu ana lhing tan. Rina jong atahsa akikhel thei lhon ding ahet phat na chun amanu jong ana kipah lheh jeng tai. Abansena amani ucha doithemnu kom langa ahung lhon na a chun doithemnu ahung kile naipoi. Hichun Sumin atah ipi ham ti chu ahin hetan, hiche chu ahile, doithemnu koma adei angai ho athum nia, ahin khulum keiya, asopinu sunga um ding tia ana sei jeh a chu ahitai. Hiche asei ahin geldoh phat na chun amanu jong alungnom mon, doithemnu chu hung kile kit dingin asei tan ahile, hiche asei a kon a chun, ahinkho a athuguh ho jouse chu mi jousen ahin het ding ahitai. Hiche a kon chun, Hai toh kidei ho jouse jong social media a konin mi tampin ana hetauvin, Rina in jong ana hetai. Hiche thu Rina in ajahdoh a kon a chun Sumi chunga alunghangin, ipi dinga katahsa chunga um a kahet louva midang toh nakingai ham tin alunghangin, amani ucha jong ana kidal lhon tan ahi. Hiche pettah chun Hai ahungin Rina chu asondoh tan ahile, hiche a kon chun Hai in Rina amelhoina bou adei e ti hi Rina in jong kichen tah in ana hetai. Ajing nikhoa Sumi doithemnu koma ahung na a chun doithemnu helin achanu ana um tan. Aumdan chu anu athi phat na doithemnu achanu hin hilai mun chu ana vetsui hidan ahitai. Chuin doithemnu achanun Sumi koma, nangin lungtheng tah le lunglut tah a nadei ho chu nasei ahile, tila tobanga hung kile kit ding ahi, tin aseipeh tan ahi. Hiche thu chu Sumi in Rina aseipeh son kit in, lungtheng tah le lunglut tah a adei angai ho asei kit lhon vang a chun, imacha ana phachom deh kit poi. Nikhat nini chu ana che tan, abansena amani ucha office maiya akimuto na lhon a chun, Rina in accident ana toh in, hiche a chun Sumi in Rina chu ana kithopi tan ahi. Hiche jouva amani ucha hospital sunga ahung khahdoh lhon a chun, amani ucha jong atahsa cheh lhon a ale um lhon tai. Chuni jan a chun Hai kimupin Rina agache in, asopinu akingaipi pa toh aumkhom nomlou jeh a chun agakikhenpi tan ahi. Abansena Sumin school akai bompi a hoi ana sah Seok kitipa chu akoma ahungin, athilbolna chung ho a chun ngaidam ahung kithum tai. Hichea Siyong in Sumi adei dan ho le alungset dan ho ahin sei a chun, Sumi in vang reject ana bol tan ahi. Ipi dinga amanun reject ana bol ham iti ahile, Sumi in tutua adeipa chu Hai kitipa joh ana hitai. Ni ijat ham khat ana che tan, Hai kitipan musical competition khat ana bol tan ahi. Hiche competition a jao dinga chun Rina in asopinu Sumi chu ajol jol jeng tan ahile, Sumi jong ahung nomin musical competition a jao dinga chun ahung tai. Competition a Sumi ajaona a chun, phat masa Rina tahsa chunga ana um laiya, Hai kitipa toh studio a ana khumkhom hon la chu ahin sa tan ahi. Sumin hiche la ahin sah a chun, avela um ho jouse, Sumi lasah ngaipha jousen Sumi o chu ana ngainom uvin ana pahcha lheh jeng tauve. Hiche jou, abana last scene a chun, Sumi le Hai in studio a la akhum bom hon chu ahung kimun. Hiche a kona ihet theiu chu ahile, Hai kitipa hin mi hi a talent a bou avet a, amihina atahsa poh a avepoi ti hi hetthei tah in ana um tai. Hichan hin tunia dinga Korean drama The Miracle kiti 2016 kuma kirelease lungset umtah thusim ina seiu chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel umte intin, hiche ho chu aum ahile, ana kihethemto, ana kingaidamto cheh u hite. Hiche thusim ho tobang hi nangainom ahile, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin, ana damsel sel u hitin, avela kumbul a pat a tuchan Pakai pen Christmas muthei a i um jeh uvin, Pathen chunga kipa thu ana sei kit u hite. Hiche thusim ngai jouse nabon uvin Christmas chibai kahin bol uve. Chukit jongle, hiche thusim hi jingkah nangai ahile jingkah pha, sun a nangai ahile sun pha, jan a nangai ahile mang pha.